Ndai video hte, yawng hpe shakram. Ya ndai WinRAR hpe anhte na computer hta e install n galaw da ai rai yang, ya na zawn, ndai WinRAR hte gyit da ai zip file ni hpe anhte ni ndai download lu galaw dan tim anhte ni n mai lang ai hku re. Ya nga yang ngai WinRAR hpe install galaw da sai. Ndai YU nga folder kaw ndai gang bang dat sai, dai hpe hpaw dat sai. Ok, ndai kaw rai sai. Ndai hpe right click dip nna me ndai extract here nga hpe dip dat na. Ok, ya ndai zip file hpe run dat ai. File gaw ndai rai sai, ya ndai hpe hpaw ga. Dai ndai hku rai sai hku re. Ya ndai software gaw PowerWriter ndai 17.6 ndai version rai nga, ndai hpe e, gara hku install galaw nga hpe e, ya ngai hte rau yu ma wa ga. Anhte ni ya na zawn zip run da file kaw ai shang ai. Shang na me ndai ndai readme lawm yang readme hpe e yen na hti yu. Bat langai gara hku galaw na, bat lahkawng gara hku galaw na nga shi tsun dan ai ga rai nga ai. Ya ngai, ndai hpe install galaw dat sa na, lahkawng lang dip dat sai. Ok, ndai run taw nga yang ngai ndai readme hpe hpaw hti yu na. Yes nga hpe dip na. Ndai hku hkra wa jang, ndai gaw, location gaw ndai PowerWriter ndai 17 ndai gara kaw sa rawng ai nga lan jang rai nga ai. Ya ndai location gaw ndai C, data C program file kaw rawng na nga rai nga ai. Ndai browse kaw anhte ni bai wa mai chying ai hku re, rest nu ga dai hku. Next dip na. Ndai kaw gaw accept nga hpe wa dip ga. Ya ndai hku di sai nga jang, ndai launch PowerWriter nga hpe ya hkum sa hkra dat, ndai minimize hte pru dat. Hpa majaw nga, ndai ndai crash file lawm sai nga jang, ndai install galaw ngut sai nga na, ndai hpe n mai sa kahtawk dat ai. Ndai crash file kaw bai sa ga, sa na me e, ndai readme nga bai hti ga. Dai na gaw, add to your host file by the data C, Windows, System 32, driver, etc, host. Ndai lan jawng hpe anhte ni masing da ga, kanyang pai pat kau saga. Ya ndai hpe anhte ni select lam wa jaw, dan na right click dip u, copy wa la, la sai nga jang anhte ni Window E hpe dip dat sai. Dip dat na me e, shi tsun ai hku sa ga, local disk C, ya ndai local disk C shang sai. Window kaw ai sa na, dat na nga window. Window kaw ai sai. System 32 kaw ai sa na, dat. Ngu sai, System 32 kaw ai sa na. Ok, nang kaw mung, local disk C, Windows System 32, driver kaw ai sa na da. Ya mu sai driver, nang kaw, left click hte lahkawng lang shang dat. Ok, local disk C, Windows System 32 driver kaw ai du sai. Etc kaw ai sa na da. Etc nang kaw etc. Dai, driver ngu sai etc kaw ai sa sai. Sa ngu na me. Nye na host file hpe wa bang na da. Ndai kaw wa bang na re majaw, right click dip na me copy la wa hpe paste wa galaw na. Dai ngu sai jang continue dip dat na. Ok, rai sai, close hte pat kau sa na. Ya ndai PowerWriter hpe hpaw yu sa na. Ndai kaw yes nga dip dat ga. Ok, rai sai. Anhte ni nang de timeline mode nga kaw dip na. Ndai kaw no thanks you nga hpe lata ga. Shanhte company kaw anhte ni form hpyi rai nga ai, rai sai, not now nga hpe dip nna. Ok, ya ngai video katun shalawt ai shapraw dan na, ndai PowerDirector logo n kap jang gaw anhte saw ai, ndai PowerDirector logo n kap jang gaw anhte mara ai awng dang sai ga re, video shapraw jang lai i. Ok, ngai ya ngai ndai hpe nang kaw a bang dat sai. Ya ngai ajan na mara dan na, ndai di kau sai, tun shalawt ha di dan na ya. Dai music saw ai, music hte seng ai saw ai ni na rawng ai nau ga. Dai ram sha ngai shapraw na nau na a na re. Dai hpe delete di kau sai. Ok. Dai music saw ai, music hte seng ai saw ai ni na rawng ai nau ga. Ok, ngai ndai hpe shapraw na. Ndai produce kaw sa ai. Ndai gaw PowerDirector hpe ra hku lang ai nga video yet n re ai majaw, atezik n tsun sai. Ya ndai gaw ngai desktop kaw shapraw na. Desktop hpe lata dat sai. Amying gaw, Misa Awng atu gaw MSA ngu bang dat sai. Dau sai na start di dat sai. Anhte video galaw ai n awng dang jang, ndai PowerDirector nga logo watermark gaw anhte na video kaw e wa lawm ai hku re, ya yu yu ga. Rai nna wa MSA video rai nga ai, ndai hpe pawt yu ga. Dai music saw ai, music hte seng ai saw ai ni na rawng ai nau ga. Dai music saw ai, music hte seng ai. Ok, dai video hpe yu ga yang, watermark n lawm ai hku re, PowerDirector nga, ndai lapai kaw shing n rai, ndai npu kaw shing n rai, ding rai watermark n lawm sai hku re. Ok, ya, ndai PowerDirector install galaw awng dang sai ga re.